maintenant, c'est le silence, le travail et la pauvreté. C'est le désert illimité, c'est la douce mort qui commence. Où sont, reine du fol amour, les diamants de ton corsage? Quelle ombre sur ton beau visage, rose comme le point du jour? Qu'as-tu fait de ton âme étrange, qui vibrait comme un violon? Qu'as-tu fait, belle Madelon, de tes yeux fous de mauvais ange? Puis la nuit de ses aveux, son front blanc s'est couvert de cendres. Elle a meurtri sa gorge tendre, elle a coupé ses longs cheveux. Dans une grotte de feuillage, elle est seule au pied de la croix. Elle mange les fruits des bois, et l'eau de pluie est son breuvage. Parfois un oiseau bigarré vient se poser à côté d'elle. Elle regarde une hirondelle qui traverse le soir doré. La mésange et l'oche-cul en chantent souvent son réveil. Elle aime avoir, en plein soleil, une fleurette faune ou bleue. Mais, comme tout va lentement, de quel pas traînant marche l'heure? Quand donc s'ouvrira la demeure où l'attend l'immortel amant? Elle regrette ses folies et le trésor de sa beauté. Un âcre goût de volupté remonte à ses lèvres pâlies. Et puis elle pleure. Pitié, pitié, maître, pour mes faiblesses. C'est donc vrai que tu me délaisses? Et son cœur se brise à moitié. Voici qu'à l'heure où le soir tombe, dans la pourpre du ciel en feu, apparaît un ange de Dieu, dont la main porte une colombe. Ô Madeleine aux cheveux d'or, que diras-tu du temps qui passe? Seigneur, Seigneur, je suis si lasse, tu resteras 7 ans encore. La douce image est envolée, et soudain tout s'est assombri. Sur le paysage fleuri, tombe la neige désolée. Quel cri d'angoisse à l'horizon, comme il éclaire et comme il vante. Madeleine, en son épouvante, a presque perdu la raison. Et tandis que tout se lamente, la terre et l'eau, le ciel, les bois, on entend rire à pleine voix au plus épais de la tourmente. Toujours brûlant, jamais lassés, sous les étreintes qui les pressent, apparaissent et disparaissent des couples d'amants enlacés. Un œil brille, une gorge éclate, il passe des mots embrasés. On entend le vol des baisers parmi les bouches d'écarlate. Un cœur chante. Maudit, maudit, les yeux tristes, les fronts moroses, le bonheur est parmi les roses, l'amour est le seul paradis. Le souffle de l'aurore emporte toutes ces âmes de langueur. Madeleine, le trait au cœur, reste blanche comme une morte. Qu'elle lui sert de se genouiller, pauvre brebis sans assistance. Au livre de sa pénitence, tous les mots semblent se brouiller. Voici qu'à l'heure où le soir tombe, dans la paix du firmament bleu, elle revoit l'ange de Dieu qui tient en ses mains la colombe. Madeleine du vert printemps, que dis-tu, belle pécheresse? Ô Seigneur, voyez ma détresse. Tu resteras encore 7 ans. Et de nouveau chaque heure passe, d'un pied traînant comme l'ennui, et le jour succède à la nuit, du même pas que rien ne lasse. Les yeux tournés vers l'Orient, Madeleine voit chaque année jeter sa couronne fanée au vent qui l'effeuille en riant. Sous le soleil et sous la pluie, au souffle gelé des hivers, comme la fraîcheur des prés verts, sa beauté s'est évanouie. C'est fini de sa chair en fleurs,
si délicate et diaphane, comme une rose qui se fane. Son tout visage est sans couleur. Sa bouche heureuse, fraîche et gaie, a perdu son rire éclatant. On voit dans son œil pénitent s'alanguir l'âme fatiguée. Mais Jésus n'est plus si lointain, il lui sourit au fond des nues. Les larmes lui sont revenues, comme la rosée au matin. Sa jeunesse qui fut si blonde a bien fini par s'endormir. Elle regarde sans frémir le vain simulacre du monde. Parfois un vent délicieux vient se mêler à son haleine. C'est l'odeur de la marjolaine qui fleurit au jardin des cieux. Voici qu'à l'heure où sous les branches pointe l'aube, timide un peu, paraît encore l'ange de Dieu, la colombe dans ses mains blanches. Madeleine, le jour à lui, veux-tu voir le maître en sa gloire? Oh non, Seigneur, je n'y peux croire, mon cœur est indigne de lui. Comment m'aimerait-il encore? J'ai si peur et j'ai tant péché. Mon cœur est un oiseau caché qui chante de loin pour l'aurore. Madeleine, l'époux charmé, qui voit tes yeux, c'est toute chose. Viens refleurir aux blanches roses dans le palais du bien-aimé. L'ange, ayant dit cette parole, sourit comme un adolescent, et, dans l'azur éblouissant, la colombe plane et s'envole.